Cześć kochani, witam Was gorąco w Pozytywnej Kuchni i zapraszam Was dzisiaj do przygotowania kolejnego prostego i smacznego kompotu, tym razem kompotu z wiśni. W standardowej wersji z wody, wiśni i cukru, chociaż ja proponuję dodanie do takiego kompotu odrobiny cynamonu. Dajcie znać, czy Wam smakowało, czy taki kompot lubicie, a jeśli nie, to jakie inne smaki Wam smakują. Dzięki Wam serdeczne za uwagę, zajrzyjcie też po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl. Przygotowanie kompotu z wiśni jest bardzo proste. Ja go zrobię przy okazji robienia przetworów wiśniowych. Wiśnie najpierw zasypałam cukrem, kiedy puściły sok, to dolewam wodę i dolewam też sok z cytryny i całość zagotowuję. Można opcjonalnie dodać tutaj jeszcze wanilię, miąższ, albo po prostu wrzucić do gotowania laskę waniliową lub dodać na przykład cynamon. Można też zetrzeć skórkę z cytryny. I tak przygotowany kompot można podawać na ciepło albo schłodzić w lodówce, a wcześniej oczywiście wystudzić.